E te iwi kei tōku taha i tēnei wā, ko tētahi o ngā māngai Māori o te Rōpū Reipa, a Shane Jones. Tēnā koe, Shane. Kia ora. Ehara ēnei tatauranga i te pai mō Phil Goff. Mm, tika tonu. Ā, tā Phil i kōrero ai, mā mātou ko Parekura me āwai atu e āwhina atu i a ia kia rata mai ai te iwi Māori. Engari me kaua tātou i huna ēnei tatauranga mōna. Ā, e whakaatu mai ana ki te ao Māori, nui noa atu te huarahi kei tōna aoraro kia rata mai ō tātou huanga ki a ia. Me pēhea e rata ai te iwi Māori ki a ia? Taku whakapae, te, te hari haere i a ia ā-kanohi, te mau haere i a ia ki ngā wāhi e mātotoru te, te tū o te ao Māori, me te whakarite pea i ētahi kaupapa hāngai tonu ki te iwi Māori e hihiko ai te whakaaro rata i roto i a rātou. I rongo atu i ō mātou mātua i te kāinga me ana, e pai ana te whakaatu mai i ngā raruraru e pā ana ki te hunga rangatahi, engari whakarite mai he wawata e kōkiri whakamua ai te katoa, kaua rawa ko te rangatahi anakenake. Te tatauranga mō te pōti ā-rōpū, he mea pai tērā, nera, mō koutou o Reipa? Āe, āe. Tāku e mea ake nei te, te, te pōti ā-pāti, ka nui te, ka nui te, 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 te rata ki a mātou. Otirā, e hoa, ki te ngoikore mātou, tērā pea ka horomia i ētahi kē atu. Te āhua nei ahakoa ngā raruraru e pā ana ki a Hone Harawira, kei te kaha tonu te iwi Māori ki te tautoko i te Rōpū Torangapū Māori. Āe, tika tonu tā Tariana e kōrero ai. Kāre anō kia tino wareware pea ō tātou huanga kei ngā marae, kei ngā kāinga ki ngā mahi i oti i a mātou i te wā i te takutai moana me ngā take pērā. Nā reira, koia tēnei te tau hei whakaatu mā mātou, ā, ki te ao Māori, Kaua e waiho ko te Pāti Māori hei hoa moe mō te Rōpū Nāhinara. Me wāhi kōrero pea tāua mō Hone Harawira. Ki ō whakaaro ka noho tonu ia ki te Rōpū Torangapū Māori? Āe. Āe. Ahakoa tō rātou hōhā ki a ia, e mātau ana taku huanga Hone ki te puta tērā tūranga ōna he tūranga mokemoke. Pai kē me, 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 me whakamarire rātou i ō rātou raruraru. Engari aroha atu ki a, ki a Te Ururoa, ki a Pita Noki, E whakawerawera ana rātou, ka mutu e pahupahu ana Hone. Engari ki te kore rātou e whakarite i tētahi rongoa i waenga tonu i a rātou māku ki a tātou, ka hinga tēnā pāti. Te tatauranga mō te Pirimia, arā mō John Key, te āhua nei kei te tino rata te iwi Māori ki a ia, he aha i pērā ai ki ō whakaaro? Ā, i te korenga pē o mātou e whakarite i tētahi, tētahi karere, tētahi kaupapa e tino hihiko ai te iwi. Tua atu i tērā, e oho te tangata nei, te koroke nei a John Key e āhua rite ana ki tētahi kanohi o te Paipera Tapu, i runga i ngā kare o te wai, ōna tapuwae. He hanga rerekē tēnei hanga te kaipōti Māori nē, nā te mea, kei te rata rātou, ngā, ngā kaipōti Māori ki a John Key hei Pirimia, engari kāre rātou i te rata ki ngā kaupapa e whāia ana e te kāwanatanga. Āe, otirā e mōhio ana tātou e hoa te ao Māori, Ehara i te mea ko te kaupapa, ko te pepa, ko te pūrongo e tirohia ana, ko te tangata kē e tirohia ana. Engari, tāria te wā, tata rawa rātou ki te hoko i ngā taonga pēnei me ngā SOEs, kātahi te iwi Māori ka kite ko te hunga e whiwhi ana i roto i ēnei momo, i roto i ēnei momo kaupapa torangapū ko te hunga whiwhi moni. Horakau te iwi e noho marara ana e whiwhi ana. Kua tau te rā mō te kōwhiringa pōti o te motu i tēnei tau, arā, te 26 o Whiringa-ā-rangi, ō whakaaro? Ā, aroha atu ana au ki te, ki te tīma All Blacks, ki te kapa Ōpango, e hoa. Taku hiahia me toa rātou, engari, me mai ngā kaumātua ki au, e hoa, ki te toa rātou, tēnā pea ko te hunga ka tino patua ko koutou te rōpū reipa, mā te wā e titiro. Engari, pai ana, kua whakarite e ia ko te rangi, Nā, mōhio ai mātou, ngā kaitorangapū me ā mātou kaitautoko, e hia rānei ngā rangi e toe ana. He mahi nui kei mua i te aroaro e hoa, e rata ai ngā kaipōti Māori ki a koutou. Tēnā koe Shane mō tō whakawātea i a koe i tēnei ahiahi. Tēnā koe, tēnā koe.